Helo, fy enw i Rhys a rwy'n disgybl ym mlwyddyn 12. Penderfynais rhedeg am y rôl o brif swyddog oherwydd mae'n bwysig a credaf fy mod yn dewis da amdano. Fel rydym i gyd yn gwybod, mae'r pandemig wedi effeithio yn y gyddol a nifer o agweddau ein bywydau. Ond, fel eich prif swyddog, byddaf yn cychwyn ar y ffordd nôl i normalrwydd. Yn gyntaf, trwy algychwyn clybiau allgyrsiol academaidd i sicrhau fod gyda pawb yr un cyfleoedd i lwyddo. Gallaf cydnabod mae'n bosib fod iechyd meddwl nifer o bobl wedi gweithredu trwy'r cyfnodau clo, a mae'n bwysig i bawb fod yn ymwybodol o'r cymorth sydd ar gael iddyn nhw os mae angen. Ond hefyd i beidio aros tan mae'n rhy hwyr i gael cymorth. Yn anffodus, mae'r defnydd o plastig hefyd wedi cynyddu yn sylweddol ers cychwyn y pandemig, gyda mygydau, defnydd sengl, menig a poteli diheintydd. Mae cyfrifoldeb arno ni felly i leihau'n defnydd ohono ble gallwn. Un enghraifft o hyn yw osgoi poteli dŵr plastig. Fel eich prif ddisgybl, byddaf yn ceisio cael ffynnon dŵr mwyn i ddisgyblion allu alemu eu poteli dŵr yn hytrach na prynu rhai newydd. Os yw'n bosib, rwy'n bwriadu addurno lofa chweched gyda gemau bwrdd ac yn y blaen, gan fod nifer o fyfyrwyr wedi dweud bod yn rhy diflas. Yn olaf, byddaf yn danfon allan holiadur yn wythnosol fel eich bod yn gallu rhannu eich syniadau, barn a pryderon. Mae'r benderfyniad am pwy sy'n cael eich ethol lan i chi, a mae'r ymgeiswyr arall hefyd yn gryf, ond gobeithio byddwch yn dewis fi oherwydd bydd yn anrhydedd i gynrychioli chi, a gallwch ymddiried yno fi i gymryd y rôl yn ddifrifol.